Koj txiv, koj ua dab tsi na? Koj ua dab tsi os? Cov ntawm no cov ntsuab vog no mas qwv qws tag nrho li. Tus tom no mas xawb qwv qws heev tas zog li. Kuv tsis qab siab thaij li os. Kuv tawm los de. Los tom no ntawm qhov do do ntawd es cov pawg lug ntawd. De tau ib tes ib tes mas nws pav ib teg ib teg. Cov ntsuab vog no mas yog qwv qws tag nrho. Cov no mas yog qwv qws tag nrho, tsis yog nroj li, qwv qws nkaus nkaus xwb. Cov no mas qwv qws nkaus nkaus xwb. Tuaj lub vij tas lawm mas ntshe xyov yuav ua cas tsis yog de lob xwb lauj. Li ntawm no tau ib hnab, tau ib hnab no. Tsam no kuv tau thaj tsam li 50 phaus ne. Koj los de plas no koj txo kaub hnab koj aub tsis tau os. Txo de tas mam li, de tas mam aub. Koj tsis hnov hnyav li. Seb nws mas lov cuag li uas lov zaub npuas xwb. Tsis yog cov loj, cov me xwb tab sis mas tag nrho cov ntsuab vog no tsis yog nroj li, qwv qws soob nkaus xwb. Ntxawm Thoj lauj, ib tsam kuv mam tso duab rau koj saib. Cov no mas qwv qws tag nrho li. Tag nrho cov no mas tsis muaj ib tug nroj li, qwv qws tag nrho xwb. Ib niam poj ruam los txog no thiab lauj. Ntshe poj ruam los poj ruam uas xawb qwv qws heev npaum no thiab. No txhos caug ntua xwb, tsis muaj kam ua khoov tsis tau lawm, ntau dhau. Ib ntsis koj los tso rau es khwb nkawd saib uas koj pais de qwv qws. Cov ntsuab vog no. Saib tig los he, kuv tseem thaij nrad lawm tsis pom koj lub hnab. Lub hnab koj puas tau puv? Tsis tau nto ncauj thiab ne. Nto lub tseem tseem ncauj lawm tiam sis mas tshuav lub ncauj, tshuav lub zoj los? Tshuav lub kawm zoj. Tshuav lub ncauj txuas tseem tshuav li yuav luag li ib nyuag tshim thiab. Khoov tsis tau li lawm, txhos caug xwb. Nws tau ib hnab, nws tau ib hnab. No cov hav zoov nyuam qhuav ntsuab li no xwb, tab sis mas tej uas ntsuab vog hauv no ces tej ntsuab vog no ces yog qw qw nkaus xwb. Zaub mos lwj xwb os. Tuaj nrog mos lwj sib txeeb zaub noj. Cov no, noj cov no thiaj healthy. Mos lwj thiaj nquag nquag thiab, mos lwj thiaj muaj muaj zog na. Ces tuaj muab mos lwj cov tshuaj de. Ces tom mos lwj muaj muaj zog no mos lwj noj cov no xwb os. Cov no tsis muaj uas chemical. Nplog hais maj xaj na, tsis muaj chemi nyob hauv li uas Hmoob Nplog hais na. Tsis muaj chemi, cov no mas wb de tas lub roob no lawm tom no, de thoob tod, ces tseem yuav pais hla dej lawm sab tim ub, pais. Pab de zaub dej thiab no tab sis mas cia seb nyo hau nyem ntawd xwb txhos caug ntua lawm. Saud tsis tau pais li, tsam no nyuam qhuav los lais li ib nplav kev xwb, twb tsis tau txog nrab. Dej ntau thiab tab sis mas xaiv cov zoo nkauj tso. Cov zoo nkauj thiab cov loj zog rau nyob pem no lawm, cov loj zog loj zog tso. Cov pem no laus zog lawm os. Cov pem no mas ntau tas tas li tab sis mas cov pem ko the tshav zog, snow xub yaj ne, ces cov pem ko kuv muab nws nyem ib teg ces kuv nqa los kuv mam los tuaj tom koj los. Tso qhov twg? Tso rau qhov twg os? Es tseem yog tso rau qhov twg lawm? Tso rau qhov twg lawm? Ntawm ob tug lej ib los? Nws nres ces ib pliag ces nws rov qab tauj xwb los? Rau qhov es koj pais puag tom koj ces kuv yuav mus ev kuv lub hnab tso kuv mam los thiab na. Tej ntawm no ces yog qwv qws tag nrho xwb na. Xyoo no mas qwv qws mas tuaj tuab tiag tiag li cov ntawm no na. No hnub no tshav tshav ntuj yog thawj thawj hnub uas sov txog 70 nyob Minnesota na. Peb cov niam txiv tub peb tuaj nrhiav tshuaj qab los nyob rau Whitewater. Peb tuaj nrhiav tshuaj qab los nyob rau Whitewater North Fork. Peb tuaj khawb qij thiab, peb tuaj khawb qij dab qij qus. Muaj ib co ces hu ua qij qus no, muaj ib co hu ua qij dab no, los xyov yog qij Mis Kas tsis paub li. Cov no plas ntsuab ntsuab ntawm no ces yog qij hav zoov tag nrho. Cov ntawm no, cov ntawm no ces lub me nyuam kwj deg no, lub me nyuam kwj deg no lub 6 hli ntuj ces zaub dej ntag yees xwb na. Tam sim no zaub dej nyuam qhuav pib cuab zog xwb. Snow nyuam qhuav yaj tau ob nyuag as thiv no, ob peb nyuag as thiv no ces zaub dej nyuam qhuav pib cuab zog xwb. Yuav yog lub 6 hli ntuj nrab tej ntawd mas zaub dej thiaj li ntag yees na. Ces sab pem kuv tsom koob thaij pem no ces yog sab uas yog kuv cov chaw tua mos lwj nyob Whitewater, nyob Whitewater Elba na. Pem no kuv muab tsom ib ncig no rau peb saib hav zoov na. Nplooj ntoo nyuam qhuav pib hlav zom zaws, tsob hlav kuj hlav, tsob tsis tau hlav kuj tsis tau hlav. Ces pab no tab tom tuaj nrhiav tau tshuaj qab los nyob ntawm yav cov no. Hnub no mas qab los kawg nkaus na. Ces thaij li no xwb, ib chim mam thaij dua. Ntawm no mus zom nceb. Ntsia tuaj pem no saib koj ua tsi a? Koj ua tsi os cas? Nce li nce xwb. Kuv txawj kawg os. Ub, hauv paus ntoo ntawm no mas nce xwb. Nws tseem yos rau puag tod thiab. Los txog tod lawm. Tag li ntawd los tom no. Koj cia li los ntawm koj kuv thaij tas tso. Ces koj tsis txiav pam tus no mas ib ntoo hauv no nto plaws rau saum no mas nce li nce lawm xwb. Nce li nce xwb. Yog no mas mus txiav pam los tshum nce. Koj yuav tuam li cas na? No koj hlais tsis cuag los? Koj txhob ua ua li cas tsis khov ces. Yog. Yav koj nqa koj los? Yav koj nqa koj los? Koj niag koj puas khov na? Cov txiv neej mas nyiam de nceb tshaj plaws li. Thib tuaj tom no seb cas koj cov txiv neej yuav de nceb heev luaj li. Tus ko tsis khov a. Koj ces xuas tiam tws saud los mas. Tsis khov no ces txhob mus, txiav pas tshum xwb. Kuv thaij lub cov puag saud tso, lub cov loj li loj rau puag saud no. Ua tshum tsis laib os koj txiv, tshum tsis laib puag saud no, tsis siab li. Tshum tsis tau, niag qia loj li loj xwb. Tsis tau, tawv tawv. Thaij lawm. Tsis muaj lub liab liab li as. Kuv nias saum lub saud xwb as. No na. Koj txhais tes tuav tod. Tawm ntawd ne. Koj hais lub liab liab no kuv xav tias tawm no. Txawm twb koj phauj xwb ces lub no xwb. Ntshe thaum no yog de de nceb tsaus ntuj ib ntsis os. Ib hauv paus ntoo nyob puag nram no. Koj yuav thaij li cas na, kuv thaij koj, koj de xwb mas. Koj twb thaij nceb ntau dhau os. Kuv thaij koj mus de xwb os. Kuv thaij zoo zoo, koj thaij li koj xwb tso. Kuv mam thaij ib qho mam tso sib tauj. Hnub no tuaj de zaub dej, tuaj de zaub dej coj mus cia seb xyoo no puas muaj nas lawm. Yog muaj nas no los yuav mus tua tus puav nas los xyaw zaub dej. Tej no yog kuv lub hav zaub dej na. Ua me nyuam yaus hais, lub hav zaub dej no mas tsis muaj leej twg pom kiag li, kuv tib leeg pom xwb lawm. Thaij li no tau coj mus saib.